Loupi pen, hingjing Pakai Pathen toh jona kamu thei tah jal un, namin kathangvah uve. Kamauvin jong, in mun lam in jon kit ding kahiuvin Pakai, lamkah chingkah lhagao theng neilhonpi kit tauvin tin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina kathum e. Amen.